Les premières amours sont des essais d'amour. Ce sont les faits légers, les passagères fêtes, des cœurs encore confus d'âmes imparfaites. On commence à frémir un éveil vague et court. Pour connaître l'amour suprême et sans retour, il faut des cœurs surgis de leur propre défaite, et dont les longs efforts et les peines secrètes ont, par coups douloureux, arrêté le contour. Il n'est d'amour réel que d'âmes achevées, d'âmes dont le destin a fini la sculpture, et qui, s'est enfin l'un l'autre trouvé, se connaissant alors dans leur pleine stature, échange gravement une tendresse sûre, des forces d'aimer par degrés éprouvées.